Atum Karbi Anglong, Karbi atum angbong ke det kachereji aphan rat chari ahong plam along kevang election kethur ke banghini abangphu atumsi lo ateng pen, aron ateng pen mate kitap otdong pen itum rat chari ahong plam kevang puke banghini aphan ansi theklong chot. Election kethur atum kedopiklo, lapen kehai atum ta dopiklo, haibomlo, det charibomlo. Seta ilitum Karbi Anglong kachareji aphan aron ateng kitap otan puke kechengsi lake ilitum Ru Semson Sing Ingti, alangli election hai un-e tema, seta alangli seta det kachareji aphan aron ateng pen, te kitap otan pensi alangli seta rat det kachareji aphan alangli sitame kam klemlo. Lasi alangliphan peremdetlo, seta non aphi an ningkan 74 an bak le tanglo pining an ke. Seta laso angbong election kehai madu seta election kehai atum an inut seta aron ateng pen kam klemkle pen kitap lo pu ahormu ke madu sitame ningkan 74 angbong ke lang abang ave. Ho labangso ahut ilitum Karlitang Semson Sing Ingti alangli seta inut thekser abanglo. Alangliphan ilitum election pehaihedetlo. Seta alangli halabangso ahut kejapon lake alangli thekser abangphu. La apotsi pini ilitum Karbi Anglong, Karbi arat atum aphan isi angdeng an ke akejok nangvanpilo, ilitum Karbi Anglong ta ilitum methang a-district ilitum seta chelonglo. Lasi chethan nam sinang, itum Karbi Anglong angbong ke rat chari ahong plam along kevang pu thekser pu alam karjulong ke banghini aphan ansi arjulong chot. Inut ke lake Karlitang Semson Sing Ingti lo, alangli ke thekser lapen mesen abangphulo, lapen ningkan non an ningkan 74 pleng-etlo, lake thekser pu alam karju thulong abang ke lake komatlo pulo tangte non kedobom APHLC amaiphu akehai J I Kathar alangliphansi monit atum thekser pu kachethan lapen mesen pu kachethan chot. La banghini aphansi ilitum arjulong chot. Non ilitum asar J I Kathar alangli methang amat ta lapu helo. Alangli seta election chepahai nangji pura ningje thap ningje phru lason lake klem kali. Alangli sitame lo ateng pen, constitution ateng pensi alangli seta det kachareji aphan kengkam chejorlo. Ilitum theklonglo ningkan 74 pleng-etlo, aron pen kali det kachari, kitap kelangle, election thurpo, election haipo, ahem chepaplangpo, gari chenampo, longle chenampo, lapu-ansi kadokave arleng kethe atum an seta la ningkan 74 plengrok anta lasonsi matha chot. Seta election hailote ladak netum aphan India Constitution ateng pen Sixth Schedule ne nangkepi do, laso Sixth Schedule ateng pen netum cheja nangji Karbi Anglong ke, Sixth Schedule ateng pensi netum a-council ke chari nangji pu kamatha abang madu ta ave. Itum ningkan 74 non an plengtanglo, Sixth Schedule ateng pensi chari nangji pu ke lake J I Kathar alanglisi thanchot. Lasi ilitum thekdamlonglo, ajahak atum pulo Sixth Schedule ke bi-ong, state si kethe pu la ahoklo, state si kethelo lake kadokave sitame chinilo. Seta state si kethe pu amat Sixth Schedule abang seta varthu chor pulo tangte labang seta chokchedaji. State le chipelong seta Sixth Schedule abang ke ring peme nangji. Athe Sixth Schedule ke thetan lata ajakong thepik khangjang. Ajakong thepik pu adim abang ke ilitum ladak separate voter list seta ilitum kacheselam un ajakong do. Lapen Karbi Anglong ke pirthe adang amonit atum an nangdodun hupji pu adim kali. Lapusi Sixth Schedule ke ajakong thetan. Sixth Schedule arlo ke lake tribal akhei atum ansi dolong chotji, longle phelang seta chenam long chot, cherai long chotji, sakori ta klem long chotji, election ta thur long chotji pu aron thedung ilitum aphan. Pini arni India angbong kadokave adet amat le lason Sixth Schedule kedo-et lapu kali. Sixth Schedule ilitum aphan nangpi ke ilitum Karbi mate Inglong akhei atum sitame emethang elam eki do, emethang ajutang juba do, emethang apindeng sumpot choklim ilitum do. Lapusi Sixth Schedule ilitum aphan kipi. Sixth Schedule pen ilitum methang ajakong ilitum cheharjakji aphan ilitum India Songbidhan pen ilitum aphan pidetlo. Lasi pini arni labangso aron ateng pen ilitum chechari nangji pu ke madu sitame mathalet abang ave. La-an atum election hai nangpo, gari chenam long nangpo, hem chikim long nangpo, longle chenam long nangpo, kaita vek thoi nangpo, pu-ansi matha chot. Seta non APHLC kejapon J I Kathar alangli abangke lapu-an chot le kamatha kali. Alangli abangke election jongsi hailo pulo tangte, Karbi arat lapen inglong akhei atum an abangke jokvan nangji, ladak keche kebe aso atum nangdodunde nangji. Jongsi latum nangdodun-olo pulo tangte mo Karbi Anglong abangke bang aso nangcherai thipji, Bongali Bihari nangcherai thipji, apotsi nangcherai thip longlede nangji. Lasi election hailo pulo tangte Karbi lapen inglong akhei atum aphan jokvan pen raipi nangji pusi alangli kamatha. Lasi hu labangso ahut ilitum karitang Semson Sing Ingti alangli seta kitap otan pen alangli setame radet kachariji along kelam kevang pen ajok pini ilitum Karbi Anglong lapen Karbi akhei atum aphan thedung ale ipilo. Seta laso pen ajak keding krui angbong aningkanvang thakthak lo, election kehai atum dolo. Seta pini arni ke ilitum adet ke kachiraikomji aphan ke ilitum ning kethe athai avedetlo. Non ilitum asar J I Kathar alangli kitap otan pen ilitum aphan ithanlo, imek ingpulo. Lasi ilitum seta chinilo je Karbi Anglong ke lake Sixth Schedule alongri pinak, apotsi dak kebe keche atum nangdodun longle, kulat an seta latum nangcherai thip longle. Sakori ta latum nangklemdun longle, vote ta jok longle, election ta thur longle, longle apatta an ta en longle puke non ilitum an seta chinilo. Lapen Karbi Anglong ke lake tribal area pusi Sixth Schedule paragraph 20 along tok pemelo. Lapen paragraph 2 sub paragraph 7 along sitame pulo je Karbi Anglong methang council kachariji aphan separate voter list selam nangji pusitame ilitum aphan klardak pen nangklempilo. Non ilitum Karbi Anglong angbong election kehai atum Karbi Anglong along keche kebi aso nangbatpiklo apotsi latum aphan klung nangpo, toi nangpo, latum ke dak vo nangjokdun longle atumsi nangjokdun arelo pu matha abang ave. Seta J I Kathar abang aron alam pen ilitum aphan nangthanlo. Lasi non ke rat atum kadokave setame kematha peme nangji aporlo. Keche kebi aso nangbatpik khangjanglo. Latum aphan jongsi ilitum chepejokji, kevangji arni ove ove an seta keche kebi aso akeng pak arum ili dojoklo nangji, lapen halatum nangkhai u-edet nangji pulo tangte ilitum J I Kathar aphan pehai nangji. Jongsi pehaihedet pulo tangte ilitum abang aso akele nangbatpik khangjangpo, mo abangke arleng kethe an ta halatumsi nangmanthai khangjangpo, lapen ajat ason setame halatumsi cherai thai khangjangpo, ilitum abangke ajat setame cholongdundedetpo, kejutsi kepadusi ilitum kemanji abangke Tripura akhei, Tripura adet asonsi ilitum ta mandetpo. Hai Tripura akhei atum setame kamatha kechokche pen ajok amethang adet chelong seta Sixth Schedule ketur chor ajoine alanglitum chiru charnap seta ale avedetlo, alanglitum kejut angdeng nangleroklo. Lason chemanmedet nangji pulo tangte atovar kejutsi lahelo, APHLC mate J I Kathar aphan ilitum kadokave setame ining cherot kut pen pehai nangji. Anlote ilitum akhei longri kejok atovar longpo, itum jok unpo.